Dipalopalo di bontsha gore basetsana ba le 150 ba dingwaga di le magareng ga 10 le 14 ba belegile bana mo dikgweding di le 5 tse di fetileng. Fela lefapha la tsa kalafi lwa re go ima ga basetsana go fokotsegile. Mo Freistata, kgaolo ya Thabo-Mofutsanyane e itlhomile kwa pele ka dipalopalo tsa go ima ga bašwa. I wasn't ready for it. Just it felt unexpected in Jay because like le boyfriend we had an argument that no, when I'm done with school. But then Kapona like he couldn't wait, like just happened. Lefapha la tsa kalafi lwa re dikarolo tsa lona tsa bašwa mo ditleliniking di neelana ka dithuto tsa tlhakanelo ya dikobo go bašwa ebile le rotloetsa thibela pelegi. O na le youth friendly zones ditleliniking tsa rona re kgothaletsa gore ba ye ditleliniking tsa rona manese a ba tshware hantle to young men and men in general to say what role can you play to protect our girls from falling pregnant, which is don't rape our girls. If you are engaging in relationship with our girls, make sure that you allow them to protect themselves. Lefapha la thuto mo profenseng lwa re peto le tshotlakako di gakatsa dipalopalo tse di kwa godimo tsa go ima ga bašwa. With the number that we see, definitely there is statutory rapes where learners don't consent to, the sexual engagements. Moitseanape wa tsa boitekanelo jwa thobalano le tsalo a re dikotsi tse di amanang le go ima di a oketsega mo bašweng. Khansele ya Afrika Borwa ya patlokitso ya tsa kalafi e bega gore tiriso dikgoka kgatlhanong le basadi le bana ke enngwe ya mabaka a go ima ga bašwa. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.